Mersi ou pe swiv bann dernie laktialite lor MBC. Pou toutswit, bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li fier so bilan alor ki lafin manda so gouvernman pe aprose. Sef gouvernman dir osi ki finn realiz tou bann langazman ki ti pran malgre bann kriz san presedan. Premie Minis finn inogir premie Community Wellness Centre azordi tanto dan Gokoola. Gouvernman finn met an plas plizier sibvansion pou bann sosiete kooperativ, enn mezir ki ti anonse dan bidze 2024-2025. Pou kapav benefisie sa, bann kooperater ena ziska le 16 septam pou soumet zot bann demann. Devlopman routie, bann lotorite finn fer azordi enn site visit dan kad proze East West Connector. Bann travay finn konplete a 65% ek proze la pou fini an zwiye 2025. Ek laba deor dan Lamerik, Kamala Harris finn swazir Tim Walz kouma so kolistie pou prosenn eleksion prezidansiel. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek enn group zenes ki ena enn kreativite extraordiner. Zot dekor bann striktir ki servi pandan bann seremoni relizie ek osi pandan bann prosesion. Ek sa, zot fer sa a tit benevol. Anou get sa ansam. Zot imazinasion pa konn okenn limit. Kisannla ti pou mazine ki sa striktir la finn dekore avek bann pwa sis ek bann grin sek o kouler viv? Pourtan, Dylan ek so bann kamarad finn realiz li, enn ev dar pou siblim sa striktir la ki abrit ladees Amen. Apar kreativite, bizin osi konsantrasion ek presizion pou realiz enn tel dekorasion. Enn vintenn de zenn de trwa diferan group finn travay benevolman lor sa proze la dan kad seremoni reliziez Timidi. Dekorasion dan bann lapriyer an se moman, inn bien evolie. Si to get partou, ti toultan avek lefler. Nou trouv lemerzans leker koko dan Mont Roche, kot nou ete an se moman. E la, set ane, sa group la, inn sey amenn kiksoz de tre nouvo, ki deza komin an Inn, me tre nouvo sir lil, enn premie fwa ki zot pe travay inikman avek bann grin sek. Form la an limem, labaz, se enn form an polistirenn. Nou servi de grin sek pou fer sa, ariko blan e pwa sis, ki nou day par laswit pou donn le diferan tonalite e kouler. E alor, yer, se enn sinp desin ki pe reflekte enpe le prosedir ki nou, nou fer pou fer le form sirtou. Sa bann zenn la exers zot ar dan tou lepei, bann nonbre kovil ek tanp solisit zot. Bizin omwin enn semenn pou realiz bann dekorasion, don laplipar zot dedie a dees Mariammen. Mariammen, pou nou, se konsidere kom lamama enpe de tou lemond. Se enn dees ki nou priy li pou lagerizon. E la, sa Langalam la, si ou get bien, nou rod montre so pouvwar. Dan bann prosesion ek seremoni reliziez indou, dekorasion, notaman floral, li enn eleman esansiel lakiltir. Sakenn dan so manier realiz dekorasion bann stati, kouma dees Kanakai Durgai, enn zes ki tradwir tou devosion fidel la. Premie Minis dir ki li fier so bilan alor ki lafin manda so gouvernman pe aprose. Pravind Kumar Jugnauth dir ki finn realiz tou bann langazman ki ti pran malgre bann kriz san presedan kouma pandemi COVID-19. Premie Minis finn inogir azordi tanto Gokula Community Wellness Centre, ki enn premier dan Moris. Sef gouvernman dir osi ki pou aranz bann infrastriktir koumsa dan bann lezot rezion pei. Dapre li, modernizasion pei sinboliz osi ameliorasion kalite de vi popilasion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir par ayer ki finn aloue 220 milion roupi pou konstriksion ek renovasion bann sant kominoter. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Zordi, kan nou pe apros lafin de nou manda, dimoun pe trouv konkretman seki nou ti'nn dir nou pou fer, sipa nou pe fer seki nou'nn pran langazman pou fer. Sa se enn. E dezieman, ki manier nou pe kontigne moderniz nou pei? Ki manier nou pe kontigne amelior, pa selman an term de infrastriktir, malgre bann difikilte ki nou bizin fer fas, bann difikilte ki san presedan, ki zame nou tou finn kone. Kouma fer fas avek enn sitiasion de pandemi, kot nou azenou, kot nou bizin pwiz dan nou rezerv pou kapav soutenir lapopilasion, pou kapav soutenir travayer, pou kapav soutenir bann self-employed, pou kapav soutenir bann konpagni, pou ki zot pa al ferme, pou kapav evit enn kriz sosial dan nou pei. Parski komie dimoun zordi ti pou lor pave? E malgre tousala, nou'nn gard nou lalign drwat. Nou'nn kontigne tradwir bann langazman ki nou'nn pran dan realite. Se poukwa ki mo bien fier zordi. Nou priorite res tradwir nou program ziska nou manda termine, ziska nou al dan prosenn eleksion. Kouma ti anonse dan bidze 2024-2025, gouvernman finn met an plas plizier sibvansion pou bann sosiete kooperativ. Dan Plaisance Mall, Rose Belle azordi, finn anons set parmi sa bann sibvansion la. Bann kooperater ena ziska le 16 septam pou soumet zot bann demann pou ki zot kapav benefisie sa. Finn mobiliz plis ki 21 milion roupi pou sa set sibvansion la. Reportaz. Minister Kooperativ pe anons lalokasion de plis de 21 milion roupi pou soutenir bann kooperativ morisienn. Parmi bann program la, ena le Boost to Local Production avek bann sibvansion ki al depi 300 000 roupi, le Livestock Farming Scheme ek le Zero Budget Natural Farming Scheme, sakenn avek bann sibvansion ki pe al ziska 200 000 roupi, le Seedlings Production Scheme avek bann sibvansion de 200 000 roupi, le Digitalization Scheme ki pe fourni 50 % du coût de la numérisation ziska enn maximum de 100 000 roupi, le Waste Recycling Scheme ki pe finans resiklaz de bann dese a oter de 50 % ziska enn maximum de 500 000 roupi, ek le Barcode Scheme ki pe ofer enn sibvansion inik de 16 000 roupi a enn sosiete kooperativ. Ouvertir ofisiel de sa bann inskripsion pou sibvansion la ti ena zordi gramatin dan Rose Belle, kot enn santenn de kooperater ki pe viz pou revitaliz sa sekter la inn reponn prezan. Bann fasilite ki nou pe gagne, e bizin dir se enn caring government pou bann planter ek bann madam antreprener. O nivo de sa bann scheme ki le minister pe done, li pou profit tou bann kooperater an zeneral. E se enn grant, se enn sif ki ou pe gagne, ki ou pa bizin retourne. Zordi, gras avek sa grant ki gouvernman pe done la, bann madam kapav debout lor zot lipie. Minis de Kooperativ, Navina Ramyad, inn soulign langazman gouvernman pou soutenir bann kooperativ par le biais de bann program de sibvansion ki pe viz a amelior zot konpetitivite lor le marse gras a la numerizasion. Sa grant scheme la, so form aplikasion available depi samdi. E li ouver ziska le 16 septam. Sak mwa, nou pou evalie tou bann aplikasion, koumsa dimoun la, kan li fer aplikasion, li gagn so kas, li gagn so grant dan enn sel mwa. Koumsa, ou kapav inplimant li le pli vit posib. Pou sa zourne port ouvert la, Navina Ramyad inn zwenn avek bann kooperater kot zot inn dialoge ek inn afirm lakonpreansion de zot demann kot li inportan, kont teni zot rol inportan ki zot zwe dan sekter kooperativ ki form parti dan lekonomi morisienn. Economic Development Board ansam avek Liniversite Moris finn lans enn program ranforsman bann kapasite pou sekter labiman. Lobzektif se amelior konpetans bann profesionel morisien. Lansman sa levennman la finn fer an prezans minis Navina Ramyad ek osi enn designer internasional. Lansman ofisiel latelie lor lamod mondial inn ena lie merkredi le 7 out gramatin dan auditorium EDB Ebene. Sa inisiativ la viz pou ranforsi bann konpetans ek konesans bann profesionel dan sa lindistri la lor bann dernie tandans lamod. Lindistri textil bizin kapav res ankor konpetitif, e sa li pou posib si nou touzour okouran de dernie tandans. Ena lantrepriz exportatris ki nou'nn invite ladan, zot inn avoy zot bann designers, ena osi bann zenn designer de liniversite osi, hein, parski tou sala form parti de la grande famille de l'industrie. Sheila Murugan, designer internasional ki ena plis ki 40 an lexperyans dan lamod mondial, li finn kolabor avek bann gran mark ek li pou partaz so perspektiv lor bann tandans aktiel. Je suis là pour donner l'envie aux jeunes de pouvoir, ce qu'on dit en France, le savoir-faire, et justement de leur montrer que, bah, il y a des belles aventures aussi ailleurs qu'on peut faire et que c'est comme ça qu'on puisse avancer, quoi. Même si on tombe sur la première marche, on se relève et on y va encore une deuxième fois. Minis Navina Ramyad finn soulign linpak pozitif sa atelie la, kot bann designer morisien pou gagn enn boost dan zot kreativite. Le capacity building, c'est un des atouts majeurs pou ki nou kapav fer bann PME sorti depi dan le comfort zone. Nou pe exploit bann diferan mwayin de fashion trends ki koumsa nou kapav fer ki nou bann prodwi ena enn valer azoute. Sa program la viz pou transform sekter labiyman pou ki o final ranforsi expertiz lokal ek integre bann dernie tandans de lamod mondial. Bann atelie pou ena lie le 7 ziska 19 out. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Eh oui, les Hot Wings sont back in the game chez KFC. Redécouvrez le goût pimenté et la texture croustillante de vos Hot Wings et dites la flamme. KFC. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Dan kad proze East West Connector, ki ena pou lobzektif amelior akse lesid ver lwes, finn ena zordi enn site visit lor parti La Marie ziska Pierrefonds. Minis Infrastriktir Nasional ek osi bann reprezantan Road Development Authority ti prezan. Ziska ler, bann travay lor faz 2 finn konplete a 65%. Bann travo pou proze East West Connector pe kontigne avek 65% travay ki'nn fini konplete pou faz 2. Sa larout la pou relie La Marie a Pierrefonds e li mezir enn distans 9,5 kilomet. Pou enn premie tan, pou ena enn sel vwa pou tou le de sans lor sa semin la. Lor lalignman di proze, nou ena bann konstriksion mazer ki nou pe fer, kom bann pon. Nou ena kat pon, nou ena kat ronpwin e nou ena le bicycle lane. E tout au long du projet, c'est-à-dire sur 9,5 kilomet, ena bann pon ki fini ariv, le substructure deza fini konplete. Ena bann pon ki nou pe fer, nou pe ankor fer bann travo de piling. E an mem tan, nou ena le crusher run ki koumanse, le travo de larout de ronpwin Pierrefonds ziska Holyrood. Le faz 2 e le faz 3 pou termine dan le mem tan, dan lezanviron de zilye 2025. Faz 1 ki relie La Vigie a La Marie, operasionel depi novam 2023. Pou minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, sa nouvo semin la pou ranforsi konektivite rezional ek li pou ofer enn akse pli rapid pou seki pe sorti rezion sid pe al ver lwes. Une fois le projet terminé, c'est 25 kilomètres de chemin ki nou pe azout a network semin ki nou ena dan lepei. Alor, tousala pou kapav amelior driving experience de nou bann otomobilis. Bann travo pou faz 3, setadir semin ki pou relie Pierrefonds a Cascavelle, pe osi kontigne ek li sipoze konplete an Zilye 2025. Kou danvwa zordi, siziem edision Festival Indien Vishwarang dan World Hindi Secretariat dan Phoenix, enn levennman ki pou fer lor trwa zour ek ki finn organize avek kolaborasion Liniversite Rabindranath Tagore dan Bhopal dan Lenn. Lobzektif se onor ek promouvwar lalang ek osi kiltir indienn dan lemond. Invite doner, Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, finn sirtou koz lor langazman gouvernman, an partikilie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, dan promosion lalang hindi dan Moris. Sa bann balon miltikolor la ki finn lase dan lesiel finn mark kou danvwa de selebre festival indien Vishwarang, swivi d'enn Shobha Yatra, enn prosesion mizikal. Seremoni inogiral finn demare avek alimaz bann lalanp. Vishwarang, li enn festival ki ti inisie an 2019 par Liniversite Rabindranath Tagore de Bhopal dan Lenn. So lobzektif se onor ek promouvwar lalang, laliteratir, lar ek kiltir indienn dan lemond. Bann partisipan de 22 pei inn fini arive, ena ankor kelke partisipan pou arive azordi, e zot tou pou fer bann prezantasion baze lor kiltir e lang ki existe dan zot pei. E pandan sa trwa zour la, pou ena bann deliberasion e nou pou pran osi bann desizion kouma nou pou avans lalang hindi sirtou dan lefitir. O Komiser de Lenn dan Moris finn li soulign langazman toulede gouvernman dan promosion lang hindi ek kiltir indienn. इस सम्मेलन में Prezans Vis Premie Minis ek bann lezot personalite dan sa konferans la ek osi diskour virtiel minis indien lar, tou sa montre langazman de gouvernman pou ranfors bann relasion diplomatik ek kiltirel ant nou de pei. Mo davi ki atraver bann linisiativ koumsa, lalang hindi, li pou nepli limite a bann fin tradisionel, li pou sirmont bann obstak ek li pou atenn bann lobzektif mazer. Linvite doner pou seremoni finn li enimer bann inisiativ de gouvernman pou lavansman lang hindi. आप लोगों को यह जानकर खुशी होगी। Bizin kone ki apart promouvwar lalang hindi, Premie Minis nou pei, Pravind Kumar Jugnauth, finn angaz li pou promouvwar osi tou bann lang indien ek osi kiltir Lenn. Toulezour, dan lapremidi ouswa pandan wikenn, plis ki 11 000 zelev aprann hindi dan plis ki 300 baetka. Nou gouvernman ankouraz osi bann profeser atraver bann alokasion. Sa levennman kiltirel la, li pou rasanble bann manm kominote indienn d'enn trantenn de pei pandan trwa zour. Festival Vishwarang pou marke par enn seri de bann seans akademik, bann prezantasion kiltirel, ainsi ki bann resital poetik pou selebre ek promouvwar ankor plis ris eritaz lalang, lar ek kiltir indien. Bann nouvel deor, Kamala Harris finn anons yer so swa pou pos vis-prezidan. Harris finn swazir Tim Walz, gouverner Minnesota ek ansien manm Kongre. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn divan lezer pe soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosin 24 er, letan pou korek azordi aswar ek osi dime gramatin. Dime tanto, letan pou kouver, sirtou dan lesid ek lor plato santral, kapav osi ena bann lapli intermitan. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met, mare ot. Dime 2 er 29 ek 15 er 8, mare bas 20 er 52 ek dime 8 er 44. Soley pou leve dime gramatin 6 er 35. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi pou fidelite. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware. A tre biento lor bann senn MBC.